এটা আপনি, এটা দেখেন, এটা হয়তো আমি অবজেকশন দিয়ে গেছি। আপনারা একটা রেসিডিং অফিসার হয়তো জানেন না, কিন্তু তখন আমি আপনারা অবজেকশন জানান। প্রার্থী ছাড়া এখানে প্রার্থীর নাম ছাড়া এটা কিন্তু হয় না। Prarthi ni mung sida, prarthi ni abo illegal hai se. Main je candidate, je borokno vote rwnani, je borokni wngwi oro ang agent tongwi tongo, a borokni mung se oro kwrwi. Hwnkhe bai khe sai manai ba, tabuk romni ang Jitendra Debbarma, ang Tipra Mothani candidate, ani agent o jaga tongo. Hwnkhe ang se borokno appoint khainai ba ani agent khainai. Kintu authorized to duijona tongo. Duijona tongphano main to candidate mung oro should be mentioned in the appointment letter ba polling agent a omo. Abo kwrwi hai se. Gabon bai objection rwkha o jaga o. Maximum jaga o chini polling station rogo prarthini mung se mention kwrwi. Gao bahai khe borok abo rwi mankha ba abo wngjakya hai se. Sir, oro tei kisa swngmung tongo se, tamoni bagwi obo hai khe prarthi mane je kwrwi twtwi no obo hai joto jaga o mane obo hai problem nukjagwi tongo. Wngwi mano boni political knowledge kwrwi wng mano. Amo bagwi wng mano boni je prarthi, boni immature wngkha ta, sei karone tini omo hai wngo bono. Otherwise to appointment khlainani bagwi to daitto to candidate ni thani tongo na, main to bini daitto tongo na, bo je tam tam khe election process khainai, abo pura bo sai mano nango. Hoito bini thani a knowledge kwrwi na, kamo hai immature leader rokno hoito borok oro candidate rwkha, abo bongni berthota hai se. Abo ani to ang satai kwrwi kunu. জিতেন বাবু, আপনি বিভিন্ন booth centre ঘুরে দেখছেন আপনার কেন্দ্রের, এই কেন্দ্রে আপনি কি গাফিলতি পাচ্ছেন? গাফিলতি একটাই পাচ্ছি, দেখেন, আমি প্রথমে আমি যখন আমি ভোট দিতাম আইছি এখানে, তখন তো আমি, মানে, আমার নিজের ভোটটা আমি দিয়ে আমি অন্য সেন্টারে আমি ভিজিট করার জন্য আমি ছুটে গেলাম। তারপরে আমি গিয়ে দেখলাম অন্য ওখানেও সেম গাফিলতি, যে ক্যান্ডিডেটের নলেজই নাই। আমি যে পোলিং এজেন্ট দেবো, আমার তরফ থেকে যে দিতেছি, আমি তো আমার নামটা থাকতে হইব না, এইসব মানে সবখানে আমি দেখতেছি। তো ইলেকশন এজেন্ট তো পরে না, মেইন তো প্রার্থী, মেইন তো candidate, agent appoint করে ক্যান্ডিডেট। তো প্রার্থীরে যদি মেনশন না থাকে, তাহলে আমি কেমনে পোলিং এজেন্ট এখানে আমি বসাতে পারি? এটা আমি দেখছি যে সবখানে। আর যারা প্রিসাইডিং অফিসাররা, আমি বলবো একটু এইসবগুলো একটু দেখে রাখলেই ভালো হতো। এখন তো শুধু শুধু আমি অবজেকশন দেওয়ার পর যদি একটু কিছু হলে কিন্তু দায়ী সম্পূর্ণ এটা প্রিসাইডিং অফিসার হয়ে যাবে। এটা আর কি আমি গাফিলতি দেখছি। এখন আপনি কি স্টেপ নেবেন বা কাকে জানাবেন? আমি তো আমার অবজেকশন দেওয়ার জন্য আমি প্রিসাইডিং অফিসার কাছে আমি দিলাম, বাকি ওনার কাছে কি কি করে দেখি আর কি। আর আপনার বিভিন্ন বুথ সেন্টারে কি শান্তিপূর্ণভাবে ভোট হচ্ছে? শান্তিপূর্ণ, ভোটের কোনো সমস্যা নেই। ইভিএম এর গোলযোগের কোথাও? ইভিএম সকালবেলা কিছুটা ইয়া হয়েছিল, ডিস্টার্ব হয়েছিল। তারপরে আমি জিজ্ঞাসা নিলাম, খবর টবর নিলাম, নেওয়ার পর থেকে তারা বললো যে না, ঠিক আছে, এটা প্রথমে একটু ডিস্টার্ব হয়, পরে রানিং এটা ঠিক হয়ে যাচ্ছে। আমি এটাই দেখলাম আর কি সবখানে গিয়ে। Sir, tei kisa swngmung je tini je phungni simi je borok vote wngwi tongmani je nini je area o ba nini je constituency o, bobo hai khe vote kwlai tongmani siring sorok tei kaham khe no da vote ba bwswk percent rok kwlai? Vote ni je poribesh kaham no, even ang to oro tam sanai, jonogon to age no saimanjak, sabno, sabni pokkhe taklaini vote rwnang. Abono taklaini je vote abo wngkha chini bwskangni generation ni bagwi joto uansugwi apwi rwi tongo. Ang believe khaio je taklaio chini pokkhe no vote khlainai. Hwnkha khe norok khwnabai khna je chwng to oro hai sokpaijak je Purbo Rabindra Para o. Aro sokpaimani yagulo chwng nugwi mankha je oroni je Mandai, mane 16 Mandai polling ni je candidate tongmani, boni aro candidate ni mane kisu aro boroni kwbangma issue nugwi mankha, hwnkhe abono twi phaiwi je candidate tongnai, abo wngkha Jiten Debbarma, bo Mandai polling ni Tipra Motha ni candidate. Hwnkhe bo phaiwi je oro je kisa misa tongma rok, pher ser wngwi tongma rok, abo nugwi mankha, hwnkhe chwngbo chini khorang ni bisingtwi obono chwng tabuk phunugwi mankha je mung kwrwi twtwi no oro o je vote rok rwui tongo, obo hai issue rok chwng tabuk bisingo nugwi mankha. Aboni bagwi chwng obo hai kheno teibo dal bidal mangpili rok nuknai, aboni bagwi choya tei norok chini khorang bai kwrwngwi tongdi. Tam nai masa. Tam nai, tam nai masa. Candidate. Hello. Hey.